Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayahnya, berkat taufik hidayahnya sampai hari ini kita masih dipanjangkan umur, disehatkan badan, kawa kita menuntut ilmu sampai akhir daripada pengajian kita untuk putaran tahun ini. Nah, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala, diberi kesehatan, diberi taufik hidayah, kawa kena pulang kita menyambung sesudah hari raya insyaallah. Minimal kita berniat di dalam hati kita, selama kita ada umur, diberi Allah umur, selama itu kita akan menuntut ilmu, karena memang perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang kubur. Jadi kadada berniat aku sampai tahun ini aja, sampai tahun dudi aku pray, kadada niat barang dulu, masalah umur kada tahu kita. Karena kita ini insya Allah berada di satu zaman nang ilmu ini adalah paling penting. Ada Nabi menyebutkan bahwa ada satu zaman itu, pada zaman itu ilmu lebih penting dari amal. Artinya memperbanyak ilmu itu lebih penting daripada memperbanyak amal. Karena berapa banyak orang nang beramal, tetapi karena kekurangan ilmu maka amalnya kada ada manfaatnya apa-apa. Adapun kebalikannya, sedikit amal tetapi dengan ilmu, maka amal nang sedikit itu larang benar harganya di sisi Allah. Nah, jadi namanya kita paham nangka itu tadi, mesti kita pentingkan nangaran menuntut ilmu. Salah satu daripada ilmu yang penting adalah ilmu tauhid. Ini yang sedang kita pelajari. Jadi sebenarnya majelis kita saat ini sedang mempelajari ilmu tauhid. Kita sedang mempelajari sifat 20. Nang pembahasannya itu adalah membicarakan tentang iman, atau secara khusus lagi membicarakan tentang makna dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, lalu pembicaraan kita secara lebih khusus lagi yaitu tentang mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pembicaraan kita sudah selesai perang Badar. Nabi kita membawa kemenangan besar. 70 orang terbunuh daripada orang kafir Quraisy. Kemudian 70 orang lagi ditawan, dibawa ke Madinah. Ditambah lagi napa nang dibawa ke Madinah? Harta rampasan perang nang sangat banyak. Dan ini satu pelajaran yang pertama pada hari ini. Ujar salah seorang sahabat, ayat-ayat di dalam surah Al-Anfal itu diturunkan oleh Allah ketika akhlak kami sudah mulai jahat. Itu bahasa sahabat. Nazalat ayatun fi suratil Anfal indama sa'at akhlaquna. Ayat-ayat di dalam surah Al-Anfal itu turun ketika mulai jahat akhlak kami. Ketika sudah harta bertumpuk, nah lalu timbullah sebagai manusia kepingin, apalagi seorang kada tapi berduit, melihat duit banyak, lalu timbul kepingin. Sekalinya nang kepingin ini kada saikong aja,
nang saikong kapingin, nang saikong kapingin juga. Kapingin tuh di hati aja bang, tapi kehabisannya mengaluar di montong. Nah lalu ketika ini gesan aku ya nang saikong ada aja nang saikong aku, lalu mulailah terjadi perselisihan. Belum apa-apa lagi nah, jadi ujar ya sebahagian ya bang ada berataan sebahagian. Anggap misal kayak ini sebahagian daripada kaum Ansar, ujar kaum Ansar kamilah nang berhak nah. Ujar kaum bubuhan ada orang muhajirin menyetik ada nih gesan bubuhan kami kayak itu. Bahkan ada nang anom-anom berucap kami nang kamuka berperang. Jadi ini gesan nang anom-anom ajar nang anom berucap tuh ada nang tuhajo menyahutik ada nang tuhan dapat juga. Walhasil masing-masing ada keinginan untuk menguasai harta rampasan perang nang banyak itu. Nah itulah kisah turun surah Al-Anfal. Lalu turunlah surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Mereka bertanya kepada engkau tentang harta rampasan perang. Jadi al-anfal sama dengan al-ghanimah, harta rampasan perang. Qulil anfal, katakan wahai Nabi Muhammad kepada barataan, lillahi war rasul. Harta rampasan perang itu milik Allah dan Rasulullah haja. Nah, jadi dengan sampai di situ aja diputus barataan keinginan masing-masing dada mudahan gesan aku dan ini mudahan gesan aku mudahan aku nang dapat masing-masing itu sakalinya napa dipadahkan nang pertama-tama dipadahkan Allah. Pelajaran ini penting dari Allah memutuskan hati mereka barataan sakalinya saikong kadada nang berhaknya. Napa pelajarannya? Karena berperang tadi kadada berperang itu karena apa? Karena Allah. Kita berperang karena Allah. Jadi pakulih perang itu milik siapa? Milik Allah. Jika kita misal tadi kita berperang karena siapa kayak itu toh. Ada raja pimpinan kita berperang. Lalu raja siapa hendak mendangani aku berperang. Lalu kita umpat berarti bilanya manang raja, manang itu terserah raja aja modelnya kayak gitu. Lalu ikam tadi berperang karena apa? Berperang tadi karena Allah kah? Karena harta kah? Karena Allah. Namun karena Allah, kenapa maka mengharapkan harta? Berarti hartanya ampun siapa sekarang? Ampun Allah. Nah, disitulah berarti tak salah ikam nang berabut nang masing-masing mengaku ini gesan aku, siapapun nang pernah tadi mengaku ini gesan kami nang berhak berataan salah. Nah pada saat itulah maka banyak nang menangis sahabat lalu bertobat meminta ampun kepada Allah. Itulah nang dikisahkan tadi bahwa ini ayat di surah Al-Anfal itu adalah teguran dari Allah kepada mereka karena akhlak mereka sudah mulai rusak, maksudnya sudah mulai cenderung kepada dunia. Jadi ini cuma nang sahabat-sahabat tetap mulia lah, ini pelajaran nang ianya tadi gesan kita. Jadi kita perjuangan di dalam agama ini jangan ada tadi niatakan karena Allah. Imba itu jangan ada tadi masalah tujuan mencari harta ada. Dan walaupun paribasanya tuh harta bertumpuk, ini bukan gesan kita, ini milik Allah. Nah kayak itu tak. Jadi kada ada lagi apalagi sampai tahwal, maka fattaqullah kalau sambungannya adalah qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullah. Maka tugas kalian bertakwa kepada Allah, takutlah kepada Allah. Amannya sudah berjuang bukan karena Allah lagi ria ngarannya bilanya ria, takutlah lawan Allah siksaan Allah taala ganal gasan orang nang ria. Kada sabanding dapat harta itu seandainya dijurung juga gasan saurangan aja dah. Kada dibagi ya tuh kada sabanding dengan neraka. An fattaqullah. Lalu wa aslihu dzata bainakum. Nah apa artinya nang tahwal tuh ayo baik, jangan orang ansar hendak ini apa habisnya tahwal bener aja nang tuha lawan nang anom jangan bahwa nang penting kayak apa supaya kita bersatu berjuang, jangan ada bahirian, jangan ada baku kuluhan. Dan barataan itu milik Allah. Nah itu teguran pertama, walaupun karena beberapa waktu kemudian turun ayat dibagi itu secara pembagian harta rampasan perang itu menurut aturan Allah. Sekalinya Pak habisnya dapat jawaban. Tetapi sesudah diputus hati daripada menghendaki hanya kena dijurung. Nah, jadi maksudnya apabila orang karena Allah pulang enggak
dan kada mahandaki itu, tetapi karena ketika Allah nang membaginya, Rasulullah nang membaginya, Allah nang memberinya, tarimalah itu bagian daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi bukan tujuan kita itu. Jadi ada peraturan-peraturannya. Nah, itu di surah Al-Anfal itu juga peraturan-peraturan nang walillahi khumusahu wali rasulihi, itu ada 1/5 gesan Nabi, kemudian ada situ hak-hak siapa-siapa di situ. Itu satu pelajaran tadi nang bagus kita pahami, yaitu tentang ghanimah atau Al-Anfal, yaitu harta rampasan perang itu adalah milik Allah dan milik Rasul. Orang nang berperang kada boleh berperang karena itu. Ada karena di dalam hadis disebutkan oleh Nabi, orang nang berperang itu macam-macam karena didapatnya, tergantung niatnya. Ada nang sekadar mendapatkan tali unta, maka tali unta lah nang didapatnya, kayak itu. Ada nang mengharapkan Allah, maka dia menjadi orang nang dicintai oleh Allah. Sama aja seluruh amal ibadah, sebagaimana hijrah dahulu kayak itu, man kanat hijratuhu lillahi wa li rasulihi fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Man kanat hijratuhu lidunyan nusibuha wa imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Tergantung niat hijrah. Jadi apa-apa tadi nang diperintah Allah laksanakan karena Allah. Namunnya kita mendapatkan daripada dunia itu barian Allah, bukan tujuan kita. Ada apa-apa diterima aja, tetapi bukan itu nang kita kehendaki. Dalam artian seandainya kada dapat, kada diberi, ya kada apa-apa, karena aku memang kada mencari itu daripada dunia. Nah, tawanan tadi sebanyak 70, kalau lah diikat berataan, tangannya dikarut, batisnya dikarut, diendak di parak masjid Nabi. Ada seseorang daripada tawanan itu nang minta dilapasakan karena hendak bepandir lawan Nabi. Nah, lalu diizinkan, lalu napa sekalinya ini bapada hendak mengucap 2 kalimat syahadat. Jadi ada tuh diantara tawanan nang masuk Islam pada malam hari itu. Kenapa ditakuni maka ikam hendak masuk Islam? Mendengar bacaan Nabi waktu jadi imam. Jadi Nabi kita maghrib itu langsung jadi imam, membaca ayat Al-Quran surah At-Tur itu. Jadi sampai suaranya itu ke telinga tawanan tadi, maka terpesona, tergetar hatinya mendengar bacaan Rasulullah, lalu masuk Islam. Dan ada nangka itu diantara tawanan tadi. Malam hari itu Nabi kita kada takuring. Tawanan masih banyak 70 orang tadi, tak kecuali Saikong hanyar tuh masuk Islam, dilepas nang masuk Islam tadi. Zubair ibnu Mut'im ngarannya nang masuk Islam tuh, Zubair ibnu Mut'im. Kemudian Nabi kita kada taguring, landung malam turun Nabi kita mendatangi para tawanan tadi nang sedang dijaga oleh para sahabat, bergantian menjaga, banyak sahabat dari Muhajirin, dari Ansar. Lalu ditakoni oleh sahabat, ada apa wahai Rasulullah? Maka landung malam ini biar datang ke sini. Ujar Nabi, aku kada kawa guring. Apa nang menyebabkan pian kada kawa guring wahai Rasulullah? Aku, ujar Nabi, mendengar rintihan pamanku Abbas. Jadi Abbas itu dipasung tadi rupanya kapisitan, lalu bersuara pada gimit anin itu rintihan tuh bila bergerak tengalih bergerak lah. Tetapi nangaran ini pendengaran Rasulullah. Pendengaran Rasulullah kada sebagaimana pendengaran manusia biasa. Penglihatan Rasulullah kada sebagaimana penglihatan manusia biasa, yaitu kita balain. Seapa aja Rasulullah mendengar, seapa aja Rasulullah melihat. Jadi jauh tadi tuh dan gimit pulang Abbas tah cuma Nabi mendengar, jangankan nang di halaman masjid itu, nang di mana-mana di dunia nih kedengaran Nabi aja. Lalu Sayyidina Umar waktu itu, ayo kami lapasakan aja sudah Rasulullah kada bapak Saikong ini. Maka dilapasakanlah tadi Abbas,
bin Abdul Muttalib, itu paman daripada Nabi. Dan itu salah satu kisah yang terjadi pada malam hari itu tuh. Dilapasakan, ampeh dipasong, ampeh dikarot paman Nabi seorang. Lalu kayaknya kayak esokan harinya diizinkan untuk bulik ke Mekah. Siang harinya Nabi mengumpulkan para sahabat, lalu membicarakan, ujar Nabi, pertemuan kita hari ini kita membahas apa yang harus kita perlakukan, apa yang harus kita perbuat terhadap tawanan-tawanan ini. Kayak apa ini? Mungkin tak tinggal sekitar 68 kalau lagi nah. 2 orang sudah dilapasakan. Pertama tadi Zubair bin Mut'im karena ini mengucap 2 kalimat syahadat, kemudian Abbas itu karena hadiah lah daripada penjaga nih, karena paman Nabi ini ada hubungan lawan Nabi dan disayangi oleh Nabi. Abbas itu memarina kesayangan Rasulullah juga sebagaimana Sayyidina Hamzah. 2 orang ini paman Nabi yang masuk Islam. Walaupun waktu itu kisahnya Abbas belum masuk Islam lagi, belum masuk Islam. Tetapi ada sebahagian ulama menyebutkan bahwa Abbas itu masuk Islam juga, cuma menyembunyikan keislamannya. Adapun yang terang-terangan masuk Islam itu adalah Hamzah. Adapun yang masyhurnya Abbas itu karena masuk Islam tadudi sesudah Fathu Makkah, sesudah Makkah dikuasai. Nah, lalu Nabi menakunakan tadi rapat musyawarah ngarannya tuh, ujar Allah wasyawirhum fil amr, disuruh Nabi kita itu bermusyawarah dengan para sahabat. Dan maka Nabi mengumpulkan sahabat-sahabat lalu diajak musyawarah, kayak apa pendapat ikam barataan, apa yang harus kita lakukan terhadap tawanan-tawanan ini. Nah, aku hendak mendengar pendapat-pendapat sebelum mengambil keputusan. Nang pertama-tama bapandir adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Langsung ulun nang ada usul. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, mereka ini wahai Rasulullah, tawanan-tawanan ini sebenarnya adalah bubuhan kita juga, karena kita orang Mekah. Jadi belang rata-rata ada aja hubungan kula lawan kita, ada nang di sini memarinanya, ada kemanakannya, ada dangsanaknya, bahkan ada kuitannya, ada anaknya. Lebih baik kita lapasakan aja wahai Rasulullah, karena memandang hubungan kekerabatan. Dan boleh jadi ini pun akan diharapkan karena mereka terbuka hatinya, mudah-mudahan akan masuk Islam. Kemudian yang kedua, ujar Sayyidina Abu Bakar, kita ini sangat kekurangan dari segi ekonomi. Jadi kita lapas, tetapi dengan catatan mereka harus membayar tabusan. Nang supaya karena duitnya ini kita gunakan gasan agama kita ini. Adakah lagi, ujar Nabi, nang baisian pendapat lain? Ulun ada pendapat, ujar Sayyidina Umar, pulang. Nah, jadi nang kedua ini nang bapandir Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu an. Kalau ulun pendapat lain benar lawan Abu Bakar, ujar Sayyidina Umar. Nah, balain bertantangan. Menurut ulun kita bunuh aja sudah berataan. Itu satu. Kemudian nang kedua, nang membunuhnya supaya jangan ada dendam, jangan ada sakit hati di kalangan kita orang Islam. Nang membunuh itu supaya keluarga masing-masing. Karena menang lain membunuh karena nang kula rasa kada nyaman melihat lawan nang membunuh. Nah, misal nang dibunuh ini abahnya, anaknya orang Islam menyatakan nang lain membunuh karena kaganan ini nang membunuh abahku. Jadi si anak sendiri makalahan membunuh abahnya. Ujar lalu Ali harus membunuh Akil, berdua bading tah. Akil kemudian tak masuk di dalam tawanan juga. Karena ulun seorang membunuh si Anu, ada memarinanya. Sayyidina Umar seorang nang tawan si Anu membunuh si Anu. Ini tahu kula-kulanya lah. Lalu ujar Nabi, adakah lagi nang lain? Kada ada lagi nang lain. Tenanya 2 itu aja bang tadi tah. Lalu nang lain berdiam aja sudah. Nah, walaupun berarti paling-paling kemungkinannya itu tak bagi 2 itulah juga sahabat yang lain tuh, ada nang sependapat lawan Sayyidina Abu Bakar, ada nang sependapat lawan Sayyidina Umar. Lalu nang pertama Nabi kita itu berucap itu dipuji oleh Nabi kita kedua-dua sahabat itu. Nah, jadi Nabi itu kadang nang membujurakan ini, menyalahkan ini kada. Tetapi Nabi kita nang pertama-tama sidin memuji kedua-duanya. Ujar sidin,
perumpamaan engkau wahai Abu Bakar ada di dalam Al-Qur'an, yaitu perumpamaan Nabi Ibrahim alaihissalam, faman tabi'ani fa innahu minni faman asani fa innaka ghafurur rahim. Seperti ada lagi nang sejenis dengan itu perkataan Sayyidina Isa kayak itu. Artinya terserah ini hamba Allah Ta'ala baratahan amunnya hakun beriman untung, amunnya kada sarahkan lawan Allah, hendak diberi hidayah oleh Allah terserah, hendak disiksa terserah, hendak diampuni Allah terserah. Itu gambaran nabi-nabi, maksudnya ada nang hatinya lemah lembut sebagaimana Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kemudian engkau pun wahai Umar, ujar Nabi, ada juga perumpamaannya di dalam Al-Quran. Perumpamaan engkau itu seperti perumpamaan Nabi Nuh alaihissalam, seperti perumpamaan Nabi Musa alaihissalam. Dipadahkan ada ini tadi Sayyidina Abu Bakar kayak perumpamaannya Nabi Ibrahim, Nabi Isa. Jadi ada nabi-nabi itu mulai tak bagi dua juga, ada nang keras, ada nang lemah lembut. Kedua-duanya bagus. Dan masing-masing tadi sifatnya. Karena kedua-duanya ini karena Allah, kadada karena nafsu, itu nang pentingnya tak. Dan alasannya demi agama. Kalau Nabi Nuh alaihissalam itu ketika sudah berdakwah 950 tahun, habisan sudah nang beriman, tak tinggal nang kafirnya aja lagi. Dan ini lebih daripada itu sampai menyerang. Ya kalau sampai bakal lahir dadah berarti dasar kafir dan kada hakun aja ba Islam. Itu kayak nan ujar Nabi Nuh, napa? Rabbi la tazar 'alal al-ardi minal kafirin dayara. Ya Allah, kada perlu jangan dibiarkan lagi orang kafir ini hidup di muka bumi, mati aja berataan sudah. Nya kada hakun beriman lagi walau sudah melihat kebenaran demikian nampak. Orang-orang nang kaya ini ujar Nabi Nuh, innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Nya kalau dilihatkan nya akan menambah merusak bener aja. Inya kena inya bulikan ke Mekah. Inya apa ngarannya menggalang kekuatan bener aja pulang lebih banyak lagi, dan ini kena disarangnya pulang kita katanya mau ampeh bang baik wah ini jadi mati wala yalidu illa fajiran kafara. Mereka tidak akan melahirkan kecuali orang-orang nang kafir pulang, orang-orang nang ahli maksiat pulang. Amun abahnya kafir, anaknya mesti dididiknya kafir juga. Jadi boleh jadi kena makin bebanyak aja orang kafir. Saikong ini bisa berenak 10 kena. Berapa jadinya karena orang kafir makin bertambah. Lalu berataan tadi dipuji oleh Rasulullah, artinya bujur aja sudah pendapatika. Tetapi ketika Nabi memutuskan kembali kepada sifat asal Rasulullah, yaitu Rasulullah itu dasar sifatnya adalah kasih sayang. Rasulullah sifatnya adalah lemah lembut. Rasulullah sifatnya adalah pemaaf dan suka mengampuni. Maka akhirnya Nabi kita nang memutus memang sahabat wajib mengikuti apa keputusan Rasulullah. Lalu Nabi memutuskan nang ditetapkan Nabi adalah sesuai dengan nang pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi kada dibunuh tetapi diberi pilihan tadi untuk masuk Islam atau ditabus oleh keluarganya, atau inya menabus dirinya sendiri bebas bulik ke Makkah. Nah lalu ditetapkan sudah, lalu diumumkanlah itu keputusan itu. Maka nang ada berduit itu mengirim utusan kepada keluarganya, atau mungkin keluarganya sudah menghadang membuat tabusan, ditabuslah. Tetapi tetap Nabi memberikan keringanan. Ada nang kada mampu sesuai ditetapkan saya ini aja bahasa kita berduit, habisannya sesudah pertimbangan diterima oleh Nabi. Bahkan ada nang kada mampu menebus, tetapi ditakunin Nabi, apakah bisaan ikam ulun bisa menulis, bisa membaca menulis. Ujar Nabi, lajari 10 hikung daripada kakanakan orang Islam. Bila ini sampai bisa nang 10 ini membaca menulis, ikam bebas bulek. Jadi ada beberapa orang nang kayak itu nang kada berduit tetapi kawa melajari, diambil keuntungan di situ. Itu satu pelajaran juga pulang untuk bahwa pendidikan itu jangan dilupakan, walau di dalam masa peperangan nang kayak ini pendidikan itu penting. Apalagi nang zaman kita kada berperang ini penting pendidikan. Sampai tadi ini orang kafir ya tuh karena ini ada ilmu, ada kelebihan itu boleh aja, artinya diminta untuk melajari nang orang Islam kada kawa. Tetapi kita nang diambil ilmunya itu tadi aja, akidahnya, ibadahnya jangan diumpat deh. Kemudian lagi bahkan ada orang nang kada berduit sama sekali dan buta huruf pulang kada ada kabisaan apa-apa nih nang alih benar.
dilapas juga penghabisannya oleh Nabi dengan catatan sabuting aja perjanjian ini kada boleh lagi umpat berperang melawan orang Islam. Ngan kayak itu aja nang penting kan berjanji tapi kada boleh lagi umpatan berperang lawan orang Islam ataupun memerangi nang ada perjanjian damai dengan orang Islam kada boleh. Lalu bersedia lalu dilapasakan oleh Nabi. Lalu beberapa waktu sesudah itu Nabi kita menerima kiriman dari Makkah, tabusan terhadap seseorang. Nang ditabus oleh keluarganya nang ada di Makkah, yaitu nang hendak dimerdekakan ngarannya Abul As ibnu Rabi'. Nah, lalu ada utusan datang dari Makkah ini, wahai Rasulullah, tabusan supaya dibebasakan Abul As ibnu Rabi'. Nabi kita langsung takajud aja melihat, karena tabusannya tadi berupa kalung rantai dengan liontennya, dengan medalionnya milik Siti Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata nang mengirimakan tadi adalah Siti Zainab, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang masih berada di Mekah. Jadi Siti Zainab ini kada umpat hijrah minta izin lawan Rasulullah untuk tinggal di Mekah karena lakinya belum masuk Islam, nangaran Abul As ibnu Rabi'. Sekalinya Ibnul As ibnu Rabi' ini umpat berperang di Badar dan tertawan. Jadi Nabi melihat kalung itu aja keingatan lawan Siti Khadijah. Lalu didatangilah oleh Nabi. Ujar Nabi, lawan Ansar, lawan Muhajirin yang memang sudah ditugaskan menjaga tawanan anda. Bolehlah ujar Nabi, ini anakku mengirim tembusan. Aku laikan melapasakan gratis saja, artinya tah. Aku kasihan kalau sampai anakku hilang kalungnya ini, karena ini warisan daripada mamanya dan ini sebenarnya satu-satunya harta nang disayanginya ini. Cuma demi lakinya. Amun gasan keluarga pian wahai Rasulullah, siapa aja nang pian suruh bebasakan kami bebasakan, ujar Muhajirin, ujar Ansar. Dan lalu dibebasakanlah Abul As tadi oleh sahabat secara gratis, artinya tabusannya dibulikakan pulang, jurung aja ini lawan Siti Zainab pulang, kami kada ambil. Nah cuma permintaan Nabi sabuting, wahai Abul As, aku meminta sabuting ikam merdeka dan gratis, cuma permintaanku sabuting tolong anakku Zainab antar ke Madinah. Lalu bersedia. Lalu buliklah Abul As ke Mekah. Lalu ketika sudah sampai di Mekah, bepandirlah lawan Siti Zainab berkisah tentang pengalaman. Lalu berucap, kalau ikam hendak bulik, hendak berkumpul lawan abah ikam, lawan dang sanak ikam di Mekah, silahkan. Aku biar aja kita berpisah dulu. Kada hendak lagi masuk Islam. Abul As. Kasar aja ikam hendak tetap lawan aku, silahkan, hendak, karena aku sudah berjanji. Amun ikam, artinya ujar Nabi tadi, amun anakku nya hendak ke Madinah kada boleh ditahan dan aku sudah mau kuri. Sekarang kam pilihan, ujar Siti Zainab, amun kaitu ulun memilih berkumpul abah. Nah lalu diizinkan, lalu hendak berangkat ke Madinah. Lalu Abul As ini menyuruh dang sanaknya untuk membawa ma'atar ke Madinah. Nah, tapi ini kisahnya panjang tuh, di tengah jalan itu sudah disasahi oleh pasukan Quraisy, kada dibariakan. Termasuk nang menyasahi itu Abu Sufyan seorang beserta beberapa orang tokoh-tokoh nih mendatangi Kinanah, ngarannya lah Kinanah, dang sanaknya anu tadi Kinanah ngarannya, dang sanak Abul As. Jadi Kinanah ibnu Rabi' ipar oleh Siti Zainab itu nang mantar. Sampai itu dipanahnya tuh karena kudanya tunggangan anunya sampai tagugur Siti Zainab sampai berdarah-darah. Lalu akhirnya Kinanah ini karena merasa ini ipar seorang dan dang sanak nang menyuruh, akhirnya lawan pasukan, lawan nang beberapa orang nang menyasai tedernya, amanya kita hendak bakal aku kada takutan mati. Yang aku banyak juga membawa panah. Nah lalu ujar Abu Sufyan untuk mencari jalan tengah, atau kami bukan melarang, tetapi kami supan kalau ikam siang-siang ini membawa anaknya Muhammad
dan kami kada menghalangi. Kayak itu aja kita ambil jalan tengah. Kalau ikam hendak Jumat atar ini jangan siang terang-terangan kayak kami supannya gengsinya tinggi bang. Artinya kada donang manahannya. Silahkan ikam bawa tapi malam hari basusunyian aja ketika orang kada donang melihatnya. Nah lalu sepakatlah kina nah tadi maka bebulik. Nah lalu beberapa hari kemudian jadi kada kawa hari itu beberapa hari kemudian hanyar malam-malam ketika orang sunyian sudah hanyar sembunyi-sembunyi dibawalah oleh kinanah tadi Siti Zainab di tengah perjalanan sakalnya tersampuk lawan utusan Nabi Sayyidina Zaid bin Harithah. Nah, lalu diserahkanlah kepada Zaid bin Harithah lalu dibawalah kepada Rasulullah, diserahkan lawan Rasulullah. Walaupun karena beberapa waktu kemudian itu Abul As ini datang seorang ke Madinah masuk Islam. Jadi akhirnya Abul As itu masuk Islam lalu berkumpullah lawan Siti Zainab. Cuma kada balaluan hari itu tak kada balaluan. Kayak itulah kisah tentang pembebasan para tawanan. Beberapa hari kemudian Sayyidina Umar Ibnu Khattab mendatangi Rasulullah, datang ke masjid, mendapatkan Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sekalinya sudah duduk berdua, datang Sayyidina Umar. Sekalinya dilihat bahwa Rasulullah lagi menangis. Sayyidina Abu Bakar Siddiq menangis sampai kada mahirani kedatangan Sayyidina Umar nih dasar menangis bujur berdua. Jadi lalu Sayyidina Umar berucap, ada apa wahai Rasulullah, ada apa wahai Abu Bakar, apa nang menyebabkan kalian menangis? Padahal kan pang kalau memang sesuatu nang pantas ditangisi aku akan umpat menangis. Kalau nya sesuatu nang seharusnya aku kada menangis kupaksa umpat menangis asal karena kalian menangis. Kayak itu kata-kata Sayyidina Umar. Aku hendak juarnya umpatan menangis. Lalu Nabi nang bepandir, wahai Umar, ternyata ujar Nabi bujur pendapat ikam pendapat Abu Bakar nang aku turuti sekalinya ditagur disalahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Turun ayat Al-Qur'an menagur Rasulullah. Kenapa maka ikam lebih memilih mengambil tabusan? Kenapa maka kada dibunuh orang kafir? Seharusnya dibunuh. Jadi sekalinya pendapat jadi berdua kalau adalah Sayyidina Abu Bakar belayan lawan Sayyidina Umar. Nabi lebih cenderung kepada Sayyidina Abu Bakar. Ternyata Allah membujurakan pendapat Sayyidina Umar. Itulah nang ditagur tadi tuh oleh Allah, taguran daripada Allah. Memang banyak atau sering Nabi kita itu beberapa kali itu dapat taguran daripada Allah, dan taguran Allah itu kada alang-alang lagi langsung di dalam Al-Quran. Jadi teguran Allah kepada Rasulullah itu kekal sampai hari kiamat kawa dibaca bagi orang yang mengerti. Ini Rasulullah ditagur oleh Allah. Kadang nang model kayak bersusunyian aja tuh kita nah itu salah kayaknya bujurakan lah supaya umat kada tahu. Kada kalau Allah Ta'ala menagur itu di Quran langsung. Kenapa maka sampai kayak itu? Nah ini yang penting bagi kita karena teguran kepada Rasulullah itu adalah pelajaran gasan kita barataan. Di antara orang yang salah memaham itu artinya model kayak merendahkan Rasulullah. Nabi kita salah ditagur Allah juga, Nabi itu kayak kita juga. Nah itu nang salah benar tuh. Jadi ini sengaja teguran Allah Ta'ala tadi nang ianya pertama benar yang paling penting bagi kita ini pelajaran gasan kita. Adapun bagi Rasulullah itu pandangan kita sama sekali kada merendahkan derajat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetap Nabi kita dengan segala ketinggiannya, dengan segala kemuliaannya.
Dan bahkan teguran Allah kepada Rasulullah itu adalah menunjukkan ketinggian derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di balik malahan jangan sampai artinya Nabi aku bisa juga salah, Nabi sebagai manusia lalu ditagur oleh Allah kayak kita juga, jangan pernah kayak itu. Kayak apa memahamnya? Bahwa nangaran hamba, nah kayak ini lah, nangaran hamba itu kada sampurna kehambaan kecuali diantaranya harus siap untuk menerima teguran, harus siap kalau salah diperbaiki, dibujurakan oleh Tuhannya. Amunnya kada ada ditagur nang salah kan nang bujur kan dilihatkan aja itu lain hamba nang baik ngarannya. Amun Allah sayang diperlihatkanlah ada nang ketika bujur dipadahkan bujur oleh Allah, ketika tak salah ditagur oleh Allah. Perbandingan itu kayak guru tuh lawan murid. Murid nang bujur dan disayangi oleh guru. Misal kita belajar nang sederhana aja, kita belajar membaca Quran. Gurunya ini murid tapi malah bujur murid, malah murid lawan guru, gurunya bujur, muridnya bujur. Ini merasa kada bisa mengaji atau belum baik bacaan dan tahu gurunya nang baik, lalu ini belajar. Bila bujur sudah kedudukannya nah, itu mesti rancak ditagur. Bila gurunya bujur, muridnya bujur hendak baik, mesti ditagur. Tak salah, tapi taguran itu bukan merendahkan, untuk memperbaiki dan menunjukkan bahwa ikam bujur muridku dan aku menghendaki kebaikan lawan ikam. Nah itu perbandingan aja. Amunnya gurunya sunyi aja, nang salah berdiam aja juga sedang. Itu kada guru nang bujur. Dan ini berarti atau kada diakui sidin sebagai murid. Jadi itu ngarannya kesempurnaan kita di hadapan Allah adalah kesempurnaan sebagai hamba Allah. Jadi teguran-teguran Allah kepada Rasulullah itu menunjukkan bahwa Nabi kita itu sempurna jadi hamba Allah. Buktinya sempurna jadi hamba tadi harus siap menerima teguran-teguran, perbaikan-perbaikan. Jadi amunnya kita mau ambil skenario ngaran itu Allah nang maatur barataan lah. Jadi kadang nang salah dalam pengertian salah jahat kayak kita tuh sampai jadi dosa atau kada. Jadi memang sing aja Allah Ta'ala lah diatur kayak itu toh, diulah kisahnya kayak itu, cak bahasa orang lain itu rekayasanya atau kayak itu untuk pelajaran tadi gesan kita tuh. Pelajaran gesan kita diantaranya tadi seandainya kita sebagai murid misalnya tuh lalu ditagur oleh guru, itu kita harus siap kayak itu, bahkan ini himong kadang sarik. Amun ada tulah murid ditagur oleh guru, itu seharusnya berterima kasih, alhamdulillah guru enang jakanya kada pian tagur ulun salah jur salah satu. Kemudian ulun terima kasih pian tagur artinya pian perhatian lawan ulun, pian sayang, jakanya pian kada menagur berarti pian sarik lihat takalan menjadi luputnya. Itu murid nang baik, itu guru nang baik. Ya Rasulullah tuh gurunya Allah Ta'ala. Nah kayak itu aja tuh pelajaran lawan kita tuh. Ada juga gurunya baik, muridnya kada baik. Gurunya melihat murid tak salah ditagur, muridnya menganggap kok ampeh aja mengaji ke situ, kakari tak salah aja kakari ditagur. Nah sudah barilaan kita dunia akhirat jangan bertuntutan lagi, dadah. Kada kawa kayak itu, aman kita hendak baik sombong ngarannya memang kada pernah jadi murid. Kayak itulah Nabi kita tadi tuh menangis lawan Sayyidina Abu Bakar, ya Allah kami tak salah, kami minta ampun berdua-duana. Padahal kesalahannya kada kesalahan nang bujur salah tuh, karena sabujurnya kadu-duanya bagus sudah dipadahkan Nabi. Nang ini menuruti Nabi Ibrahim, nang ini menuruti Nabi Isa tadi tuh. Adapun nang Sayyidina Umar menuruti Nabi Nuh, menuruti Nabi Musa, bujur aja kalau kadu-duanya tuh. Tetapi permasalahannya kenapa maka ditagur? Supaya menyempurnakan kehambaannya Rasulullah, supaya menyempurnakan kehambaannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini penting pelajaran kita pahami, karena ini kayaknya bagian daripada akidah tentang derajat, ketinggian derajat Rasulullah dan ketinggian derajat Sayyidina Abu Bakar. Jangan sampai kayaknya kita tatap nengaran Sayyidina Umar itu nomor 2 tuh sesudah Sayyidina Abu Bakar Siddiq kedudukan Sayyidina. Cuma sering terjadi kayaknya malah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar nang nomor 3 ini nang dibela Allah Ta'ala untuk menunjukkan bahwa kita harus rendah, jangan merasa paningginya pembujurnya, kadang-kadang dinampakkan kebenaran dari bawahan kita.
Makanya ini kada berlangsung lama, ini tadi nang dibunuh tadi itu ada alasan Allah Ta'ala, artinya nang bujur wahai Rasulullah, kata cara bahasa kita itulah ikam ini nih peperangan pertama, ini tawanan pertama, jangan dinampakkan kelemahan kita, nampakkan ketegasan supaya menyempurnakan apa? Ketakutan di dalam orang kafir, supaya nampak kebesaran kekuatan orang Islam, bunuh barataan. Kadada artinya ujar Allah Ta'ala, harta tabusan nang ikam ambil dibanding dengan surga nang aku sediakan, balasan di surga nang aku sediakan dengan membunuh saikong daripada tokoh orang kafir ini. Rugi ikam ambil harta tabusan, jika ikam bunuh pahala membunuh ini saling banyakan kusiapakan surga. Itu nang ujar Allah Ta'ala, turiduna aradal hayatid dunya, turiduna aradad dunya wa yuridullahu wallahu yuridul akhirah. Allah menghendaki memberi pahala di akhirat. Itulah nang maulah Nabi menangis sampai diancam oleh Allah Ta'ala, jakanya kada katantuanku ujar Allah Ta'ala bahwa ikam dapat rahmat, dapat ampunan, niscaya aku turunkan azab karena kesalahan ikam di dalam memilih ini. Ujar Nabi, aku melihat azab itu sudah parak benar lawan pucuk kurma, parak benar turun. Itu nang kami menangisan lawan Sayyidina Abu Bakar. Han cuma tatap aja tadi sudah habis, tawanan-tawanan tadi sudah habis. Cuma pelajaran untuk peperangan berikutnya, artinya jangan lemah lagi. Tapi kayaknya satu saat pada akhirnya ada pulang ayat turun entah bahwa nang keras tadi kayaknya ada masanya ketika Islam sudah kuat, ujar Allah Ta'ala jangan lagi dibunuhi, biarkan aja, karena kada perlu lagi kita menunjukkan kekuatan kekerasan kita karena orang kafir sudah takutanan. Jadi malah bebulik kepada nang pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq pulang. Jadi tadi kebenaran nang kakak ini ijtihadiyah, karena kada mutlak. Bisa aja ini bujur aja juga, ini bujur aja juga. Cuma kadang-kadang tasarah Allah Ta'ala aja itu anunya penempatan ini waktu ini nang dipakai waktu ini. Cuma makanya tadi intisarinya pelajaran kita ini bukan masalah Rasulullah tak salah kada, tetapi malah intisarinya adalah Allah hendak memberi pelajaran lawan kita kayak ini seharusnya kesempurnaan kehambaan. Nah inilah kayaknya adab-adab kita orang beradab berdua baranak. Nang kadang-kadang anak lawan kuitan tuh bujur aja pendapat anak, cuma bujur aja juga pendapat kuitan gitu tuh, walaupun berbeda tadi masing-masing ada jalan pikirannya, tetapi kayak apa bujurnya anak itu kita mesti mau umpati bujurnya kuitan kita. Walaupun pendapat kita menurut ulun kayak ini ujar abah menurut aku kayak ini enggi ulun sebagai anak wajib taat lawan pian. Itu ngarannya kesempurnaan bakti anak kepada kuitan. Jadi kada perlu, walaupun karena satu saat abah berubah pulang atau mama berubah pulang, kada bapak itu tadi tuh, itu pelajaran dari situnya kebenaran ijtihadiyah itu kada mutlak. Itulah karena hukum-hukum fikih tuh, banu ini nang bujur, banu ini nang bujur. Kada perlu kita bakaras-karas bahwa ini bujur itu salah tuh. Nah itu kada kayak itu tuh, kada kayak itu. Jadi kembali kepada Allah Ta'ala nang memutusakan itu. Kalau kisah Allah lawan Rasulullah, kayaknya Rasulullah lawan sahabat tuh kayak itu juga pulang dah. Kadang-kadang nang ini nang dibujurakan Rasulullah, kadang-kadang nang ini nang dibujurakan, nang penting kayak apa bujur kita menjadi umat Rasulullah. Nang kada bujur tadi iya nang pangarasan andi saurang aja nang dianggap bujuran di orang salah. Padahal salah kebujuran nang kada mutlak, kesalahan nang kada mutlak itu kada kawa dikarasi. Tugas kita nang ianya supaya kita bujur jadi anak kalau lawan kuitan, supaya bujur jadi bini kalau lawan laki, bujur jadi murid kalau lawan guru, kayak itulah seterusnya. Jangan katuju melawan, akuilah kesalahan kita. Enggih ya mengkait ulun umpat pian ulun minta maaf tersalah, abis apa salahnya? Tapi nafsu berat kalau tah. Makanya untuk menjadi bujur tadi itu mahajatakan mujahadah melawan nafsu. Apalagi amunnya nang pangarasan tadi ketika Allah memutus ujar Allah Ta'ala jangan dibunuhi lagi, itu karena bahkan ada yang menyebutkan itu sudah selesai perang Uhud itu turun ayat menasah nang tadi tuh. Bilanya sudah nampak kekuatan orang Islam, ujar Allah tawanan-tawanan itu tasarah ikam aja hendak ikam merdeka, ikam bebasakan gratis tasarah, hendak ikam ambil tebusan tasarah. Kan kayaknya beberapa waktu tuh turun ayat itu amun orang nang pangarasan tadi belum manusia samalam seorang aja menyariki benar sekalinya. Wah ini kada kayak itu, ini masalah ubudiyah ngarannya. Sebagai hamba kayak apa kelakuan kita? Amunnya nang kita merasa kada pantas jadi hamba, kita merasa tinggi juga, ya nang maniwas tadi seorang nang salam kayak itu aku aja sudah nang maatur, pian kada usah lagi jadi Tuhan, jadi hamba aja ulun nang jadi Tuhan. Kayak itulah
Kita harus tahu diri kedudukan kita di mana. Kan jadi ini nang penting benar tuh taat. Kadang nggak disuruh ini ayo, walaupun ampe hukum nyuruh itu gini, kayak itulah hukum-hukum di Quran tuh ada nasakh, ada mansuh, dirubah oleh Allah Taala, tarima terus. Kada perlu, padahal ini tak bulang bulik ngarannya pimpinan apa ini, kada kayak itu. Kesiapan kita atau kesiapan mental kita untuk disuruh apapun masih. Ketika asalnya disuruh lalu dilarang, ayo juga. Nah bila sahabat-sahabat kayak itu juga kita tinggal paling-paling kita bersama mesti ada hikmahnya. Kenapa dahulu maka dilarang, kenapa maka wah ini disuruh, ada tuh hikmahnya tak nang kita kada tahu. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur jar Nabi, fazuruha al-an fazuruha, dahulu aku melarang kalian ziarah kubur, berarti kada boleh, mulai sekarang sudah, bahkan kusuruh ayo ziarah ke kubur. Sahabat sudahlah dahulu dilarang, ada dan waninya ziarah kubur, wah ini disuruh sunat ziarah kubur, maka rajinlah mereka ziarah ke kubur. Padahal Nabi ada pelajarannya, ada hikmahnya. Karena mungkin zaman dahulu masih ada napa ngarannya animisme kah, dinamisme kah ngarannya nang menganggap roh-roh itu bila sudah mati jadi Tuhan, jadi dewa, lalu kawa mengabulkan hajat macam-macam. Ada sekarang kita tahu kan la ilaha illallah sudah paling-paling mereka tempat tawasul aja bilanya orang nang saleh dekat dengan Allah Taala dengan berkat mereka itu. Lalu ada berkatnya ngarannya mintanya lawan Allah Taala juga. Kalau kadang nang meminta lawan manusia atau kada. Tahu aja Allah Ta'ala nak kau memberi. Jadi malah dapat kita berkat baparak amunnya dilarang baparak lawan orang nang mati, berarti orang nang wali Allah Ta'ala atau orang nang berkat ini rugi, kita kada dapat berkatnya. Ada lagi saikung lagi nih lah kisah tawanan. Ada ngaran seseorang nang anaknya tertawan tapi abahnya kada. Ngarannya Uhaib. Anaknya masih ditawan, abahnya sampat buka bulik. Keluarganya banyak nang mati sudah, ada nang lalu ini sakit hati benar di Mekah nah, Uhaib nah. Lalu mendatangi kawannya ngarannya Sofwan bin Umayyah bin Khalaf. Sofwan ini kebetulan masih anom aja, masuk nang kada umpat perang. Ada nang kisah duduk di higa Ka'bah semalam nang waktu orang Mahabarakan mana anu mati takun ipang Sofwan mati juga kada aja padahalnya kada umpat tulak. Sofwan kada tulak ya nang ini ada kalau nang Mahabarakan pamulaan datang dah. Ujar Uhaib bin tadana. Sedih hatiku ini sedih benar artinya nah kayak ini nah. Anak tatawan, aku kada kawa menabus, duit kadada, anakku banyak, ading-adingnya nenang bibinian paling banyakan. Aku nas anak mati aja bunuh diri. Cuma men aku bunuh diri siapa mau ngko si anak kok. Lalu pulang sabuting lagi nang mencegah aku bunuh diri, nah aku masih banyak bener hutang lawan si anu sekian hutangku siapa nang membayari akan aku jakanya kadada itu nah aku dasar bunuh diri aja stres aku nah ujar Wahib nih. Bapandir lawan Sofwan bin siapa tadi Umayyah bin Khalaf. Ujar jakanya ini nah aku kadang bunuh diri, aku tuh tahu lah caranya kadang bunuh diri menatak bulu lawan parang kada pang. Aku tulak ke Madinah, aku bunuh Muhammad itu biar aku dibunuh orang. Nah itu maksud bunuh dirinya entah. Bunuh diri membunuh Rasulullah dahulu tapi karena aku kasasarikan melawan Muhammad. Nah, aku bunuh nyata bang aku dibunuh orang sudah, cuma aku kada peduli. Kayak itu aja ujar Sofwan nah, Sofwan ini sakit hati benar juga, abahnya mati juga kalau Umayyah bin Khalaf dibunuh oleh Bilal nah. Hutang ikam aku nang menahurinya. Anak ikam aku menjaminnya sampai gana aku mau kusinya. Syaratnya bunuh Muhammad. Akor aja langsung, ada berpikir panjang lagi langsung itu akor. Aku siap mati sudah, banyak asal hutang kot punah sudah. Anakku ada nang maharaku, ayo kan berarti kita berilaan aku cagar ke Madinah dan aku cagar mati. Cuma beritanya sebutin aja Muhammad mati.
Lalu disiapakanlah pedang dan diracun pedangnya ini, mulai pamulan sampai ke ujung racun hibak hanyar dimasukkan. Satu-satunya niat tulak ke Madinah hendak membunuh Rasulullah. Sekali sampai ke Madinah nang pamulaan pinandu Sayyidina Umar, langsung aja disasahi Sayyidina Umar, ditangkap oleh Sayyidina Umar kada kau melawan. Jadi kada tercapai maksud hendak diam-diam tadi supaya jangan ada nang tahu, sampai para Rasulullah hanya dibunuh sudah mati buka antara dua aja tadi ya, kemungkinan besar dapat orang membunuh nang kedua nasib baik selamat kau bulik ke Makkah. Cuma ternyata belum sampai lagi membunuh Nabi sudah tertangkap oleh Sayyidina Umar. Kada kawa melawan ini ujar Sayyidina Umar nih nang samalam di Badar kawa buka ini nih kada sawat aku menyasahi ini penjahat ini orang kafir luar biasa, ini musuh Islam. Nah lalu dipasong dikarut oleh Sayyidina Umar, diandak dibawa ke hadapan Rasulullah. Ini nawar Rasulullah ulun mahadang perintah pian aja lagi, izin pian aja manggalnya bulunya. Lalu ya Rasulullah, biarkan aku hendak berpandir dulu ya Rasulullah. Wahai Wahib, apa tujuan ikam datang ke Madinah? Nya ulun ini datang ke Madinah hendak memohon tolong merdeka akan lapasakan anak ulun kada berduit hendak menebus. Nah apa tujuan ikam datang ke Madinah sini? Ya ini pang tadi ulun anak ulun masih tatawan, seharusnya ditabus, cuma ulun kada berduit, hutangin masih banyak lagi di Makkah. Jadi mohon karinganan hati pian untuk lapasakan anak ulun. Napa tujuan ikam datang ke sini? Ikam sakit hati, keluarga banyak terbunuh, lalu ikam mendatangi Sofwan, lalu ikam berpandir kayak ini lawan Sofwan, lalu ujar Sofwan kayak ini, rinci Nabi mulai pamulaan tuh sampai kehabisan kaya nang waktu itu bertiga. Padahal saat itulah di Makkah nih peristiwa ini nak kada ada nang tahunya kecuali Sofwan. Karena si Umair ini kada ada berkisah lawan siapapun, termasuk lawan bini, termasuk lawan anak. Sofwan pun kada ada berkisah lawan siapa. Ini rahasia antara berdua. Artinya karena apabila aku mati hanyar kena padahakan kisahnya nah bahwa Nabi sudah terbunuh, hutang bayariakan, karena sudah mendengar aku mati aja sudah mendengar Muhammad terbunuh, bayariakan hutang kok, padahakan kisahnya. Tapi selama belum terjadi lagi, ini rahasia antara kita berdua aja. Lalu dikisahkan Nabi di tengah orang banyak. Kada kau bapandir lagi Umair, ujar Umair, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam lah Umair, kada mungkin artinya mengetahui yang kayak ini kalau kecuali pian bujur-bujur Nabi. Iya ujar Nabi, aku dapat berita dari Allah Subhanahu wa taala, lengkap kisahnya. Nah itulah kisah Nabi tadi tuh nang pandiran orang di Makkah kah? Nang di mana kah talingan Nabi lain pada talinga kita, penglihatan Nabi langsung Allah taala nang menguntakakan. Ada bintang, itulah bintang nang tarang bener di langit, atau bintang kajura ka karantika ka ngarannya. Kalau bahasa Arab itu Suraya, bintang Suraya. Suraya itu kumpulan, jadi pina gonal bener bintangnya di langit tuh, pina tarang bener. Itu karena kumpulan beberapa bintang nang parak batatai, kada nang sabuting genal tuh kada. Itu amun mata tajam kawa melihat bahwa itu beberapa bintang batatai. Nang mana kakauran kayak kita nih ya pina sabigi genal tadi tarang benar di langit, itu marga mata kita nang kakauran. Amun orang mata tajam itu kawa melihat bahwa itu sebenarnya bintang batatai beberapa buting. Jadi orang-orang Makkah bari, orang-orang Arab nang tajam-tajam penglihatannya itu masing-masing berbeda pendapat. Ada nang memadahkan 5 bintang, ada nang memadahkan 6, ada nang memadahkan 7. Nah, lain-lain. Lalu ada nang tapandir lawan Nabi, wahai Rasulullah, jo orang berbeda-beda pendapat tentang Suraya itu. Nah, ada nang memadahkan 5, ada nang memadahkan 6, ada nang memadahkan 7, ada memadahkan 8, macam-macam. Kayak itu kajian Nabi. Coba mananya bintangnya, lalu ditunjukkan, lalu jangan Nabi. Itu 12 aja Nabi.
Itu 12 buting je Nabi bintang. Ini sampai hari ini nalah ulun hanya aja ada melihat di internet bahwa bintang Suraya tadi itu berdasarkan teropong itu nang kawa dilihat baru 7. Jadi lebih tajam daripada teropong bintang mata Rasulullah. Masih kada kawa lagi melihat 5-nya sampai nang alat nang canggih hari ini tak masih 7 aja nang kawa dipastiakan. Nang kada 8 mungkin masih meragukan lagi akhirnya bebayan nampak. 9, 10, 11, 12 belum bisa dilihat mata Rasulullah lebih tajam dari teropong bintang. Tengah malam pernah orang bakuriak saling nyaringan, tolong, tolong. Sayyidina Umar guring, mandangar bakuriak itu langsung mengambil pedang, menyantak baju aja sambil buka. Menyasahi di mana orang bakuriak minta tolong, imbahnya sudah parak sampai ke tempat suara tadi sekalinya Rasulullah sampuk lawan Rasulullah. Ada apa wahai Rasulullah? Ujar Nabi, boleh kak sudah aku tolong. Kayak apa pendengaran Rasulullah, kayak apa kekuatan Rasulullah ini paling harat, paling jago, paling panjang betis, paling laju buka, paling gancang. Ya itu Nabi sudah, nabinya sudah selamat, sudah aku tolongi. Ayo bulik pulang di tengah jalan batamu. Jadi kayak apa pendengaran Rasulullah? Sebelum sampai ke telinga Sayyidina Umar sudah kedengaran oleh Nabi. Nabi tulak sebelum tulak Sayyidina Umar. Nabi sudah menolongi dan Nabi sudah babulik hanyar batamu. Ini Sayyidina Umar, apalagi nang lain mungkin masih ada nang mengaruh lagi kada mendengar sampai orang tuntung kejadian. Kan kayak itu kehebatan Rasulullah. Bangga seharusnya kita baisian Nabi nang luar biasa ini ya kalau masih kisah tawanan tadi itulah. Jadi 2 macam sudah pembicaraan kita hari ini. Yang pertama tadi kisah harta rampasan perang dan kayak apa cara kisahnya nang terjadi. Kemudian yang kedua kisah para tawanan. Adapun Abu Sufyan di Makkah, ujar Abu Sufyan, dikumpulkan juga masyarakat sauting aja kita kada boleh menangis. Kita tunjukkan bahwa kita ini tegar, kita ini tabah, kita ini kuat. Kita cuma bersiap-siap aja lagi untuk menggalang kekuatan kita serang basa. Kita tahurik tahun budi. Nah itu maksudnya untuk mempersiapkan perang Uhud kena pulang nang akan datang. Jadi dilarang menangis. Siapa aja kematian, siapa aja bibinya nolakian kada boleh menangis. Oh ini kerasnya Abu Sufyan. Dan padahal kada apa-apa menangis tadi tuh boleh aja, tanda kasih sayang kita men kematian tuh, asal jangan nang berabit-rabit baju. Sambil menangis samuk atau berurut rambut nah kada boleh itu tuh niyah ngaran nganta. Amun sakadar titik banyu mata sedih tadi kada apa-apa. Nabi aja titikan banyu mata sidin dah waktu anak sidin meninggal Ibrahim itu kada apa-apa. Ini tanda rahmat ajaran Nabi kita. Cuma kada ada berubah apa-apa. Nabi cuma tatangis seorangnya kayak ada ini tadi dilarang disariki oleh Abu Sufyan. Nabi kita pada satu hari, beberapa hari sesudah perang Badar, itu lewat di pasar Yahudi. Nah Nabi kita sendiri itu sejak di Madinah ini sudah beberapa waktu sesudah di Madinah itu mulai baulah pasar saurang, pasar Islam. Jadi pasar banyak pasar, cuman Nabi akhirnya baulah sendiri pasar gasan orang Islam. Walaupun pemulaannya aja tadi tuh ada pasar Yahudi aja nang ada di situ, cuma pasar orang Islam itu Nabi kita nang baulah. Cuma kadang-kadang ada orang Yahudi bisa aja juga berbelanja ke pasar orang Islam pun bisa juga berbelanja ke pasar Yahudi. Jadi ada beberapa pasar, cuma ada nang diulah oleh Nabi sendiri kayak itu. Nabi kita pada suatu hari lewat di pasar orang Yahudi. Yahudi ini pun ada beberapa pasar juga, cuma nang waktu itu nang dilalui oleh Nabi itu pasar di perkampungan Bani Qainuqa ngaranna. Jadi ada beberapa suku juga itulah. Jadi Yahudi itu walaupun sama Yahudi, cuma sebenarnya Yahudi itu banyak suku-sukunya juga. Jadi ada nang Bani Nadir ngarannya, ada Bani Qainuqa itu nang terbesarnya tuh. Kemudian ada Bani Quraizah, itu 3 suku itu terbesar di walaupun ada lagi nang halus-halus ada, cuma nang paling ganal tadi Bani Quraizah, Bani Nadir, kemudian Bani Qainuqa.
Nah, nang Nabi pada satu hari itu kada lawas tadi tuh, itu lewat di pasar Bani Qainuqa. Kemudian waktu itu kebetulan saling banyak kan orangnya di pasar itu, lalu Nabi kita berpandir di tengah orang banyak itu. Wahai manusia, ujar Nabi, kalian sudah mendengar berita tentang orang-orang kafir Quraisy nang menyerang dan sudah tahu kayak apa akibat daripada perbuatan mereka. Allah Ta'ala menghancurkan orang-orang kafir nang berusaha untuk memadamkan agamanya. Oleh karena itu, segeralah kalian semua masuk Islam supaya kalian selamat. Nah, dakwah kalau lah nasihat daripada Nabi ta, segeralah masuk Islam supaya kalian selamat. Jangan sampai kalian ditimpa siksaan Allah sebagaimana Allah sudah menimpakan siksaannya kepada orang-orang kafir Quraisy. Sekalinya ada nang bepandir daripada orang Yahudi, wahai Muhammad, ujar orang Yahudi, kami ini jangan disamakan lawan orang Quraisy. Orang Quraisy itu bukan ahlul kitab. Mereka itu dasar orang penyembah patung. Kami ini ada beisian Tuhan, kami ada beisian kitab suci, kami ada beisian Nabi. Kemudian kami ini ahli perang. Orang Quraisy itunya kada bisa berperang. Jakanya ikam berhadapan lawan kami, ketahuan toh siapa nang hebat. Hanya ikam nangaran musuh sebenarnya kalau berhadapan lawan kami, ujar nang sombongnya si Yahudi ini tadi. Nah, ketika Nabi sudah tahu kayak itu tanggapannya, sudahlah Nabi buli kayak lagi Nabi kada melawannya. Nabi itu kada katuju bahwa kayak itu Nabi sekadar niatan tadi memboi orang masuk Islam supaya orang selamat, menghendaki kebaikan. Ketika orang menanggapi dengan kasar, sudahlah berarti kada akun kada apa-apa. Buliklah Nabi. Cuma malah si Yahudi nang ini tadi nang makin sarik aja lawan Nabi terus kada puas dengan jawaban nang kayak itu tadi, sudah sudah menjawab kasar, malah masih aja lagi kebencian lawan Rasulullah. Dan sampai pada suatu hari ada seseorang Islam di Binian nang berbelanja di situ. Berbelanja orang Islam Bibinian ini tadi, walau pada waktu itu hijab belum diwajibkan lagi, tetapi karena ia merasa tulak ke pasar Yahudi, makanya memakai tutup muka, nah, supaya terlindung dari pandangan orang kafir. Lalu Yahudi nang jahat ini tadi, waktu si Bibinian ini asik melihat-lihat barang itu tanpa disadarinya beparak di belakang. Lalu jilbabnya atau panutupnya ini dianuakannya lawan hujung baju dijaretnya. Sengaja. Nah, ini kada sadar. Jadi ketika berdiri maka tatariklah tadi bajunya turun, maka tatarik jilbabnya, ininya tabuka batisnya. Walhasil sengaja inya gasan mau ulwakan, mahinaakan orang Islam. Nah, lalu tabuka bakuriak nang bibinian neneh, tabuka auratnya di tengah pasar. Jadi itu sudah kaliwatan ngarannya tuh kejahatannya orang Yahudi. Nah, pada waktu itu ada orang Islam lalakian nang berada di situ juga melihat ini sariklah lawan nang jahat tadi, menang kakawanannya menawa akan berataan, nang ini supan benar nang bibinian. Lalu terjadilah perkelahian antara orang Islam lawan orang Yahudi nang maikat ini tadi. Walhasil matilah orang Yahudi, menang orang Islam ini bakal lahir. Tetapi melihat orang Yahudi terbunuh, maka berataan orang Yahudi kakawanannya itu menyerang lawan orang Islam nang saurangan ini, maka matilah pulang orang Islam nang saurangan ini. Lalu sampai beritanya kepada Rasulullah. Maka disiapkanlah oleh Nabi tentara siden. Lalu dikapunglah itu pasar Qainuqa tadi. Ujar Nabi, kami satu aja permintaan, serahkan nang membunuh orang Islam ini tadi, siapa di antara kalian akan kami adili menurut hukum kami. Lalu mereka menolak. Kada akun, kami kada menyerahkan. Ujar Nabi, bilanya kada menyerahkan, kita perang. Tetap kada menyerahkan, maka dikapunglah oleh Nabi. Jadi perkampungan Bani Qainuqa itu dikapung oleh pasukan Muhajirin dan Ansar. Lalu alhasil ditimbulkan Allah lah ketakutan di dalam hati mereka. Sesudah beberapa hari dijinguk kada kawa keluar, kada kawa ke mana-mana. Walaupun kada menyerang, Nabi kada menyerang ke dalam, cuma dijaga aja sakulilingan kampungnya, kada kawa ke mana-mana. Walhasil beberapa hari kemudian menyerahlah barataan, menyerah tanpa perlawanan apa-apa. Itu kehebatannya
Rasulullah, dan sekaligus supaya kita mengetahui kayak itulah sebenarnya sifat asli Yahudi, yaitu pengecut, penakutan. Yahudi itu orangnya sifatnya kayak itu. Yahudi itu luar biasa takutan mati, liwar kadawani. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan mereka itu kalau seandainya bakal lahir juga mereka itu min warai judur. Jadi dalam Al-Quran mereka cuma bisa berani dari balik tembok. Hanya ketakutan. Makanya kalau melihat di TV ataupun di internet itu kakanakan itu lawan batu aja, inya lawan senjata berat kayak itu melawan itu gin bahano bilanya pindah banyak kakanakan buka. Cuma karena kejahatan kezaliman itu tadinya wani lawan bom, nyatanya sugih baisian banyak di bomnya kayak kampung-kampung orang Islam. Cuma berhadapannya kadoan nih. Itu sifat orang Yahudi. Walhasil tadi seluruh kurang lebih berapa itu 700 kalau kada salah tuh daripada Bani Nadir itu jadi tawanan di Karut berataan dia. Kada sampai 700. Walhasil banyak ulun kada ingat persisnya. Kayaknya ada lagi sesudah itu kayaknya ada peperangan Bani Nadir, kemudian ada peperangan Bani Quraisyah. Cuma yang pertama terjadi peperangan antara orang Islam lawan Yahudi Madinah itu adalah kisah peperangan Bani Qainuqa, ngarannya Bani Qainuqa, dan kisahnya penyebabnya iya kayak itu tadi dimulai dengan kejahatan seseorang laki-laki di pasar Bani Qainuqa sendiri terhadap wanita Islam. Lalu itulah yang menyebabkan ditawan, saling banyakan jumlahnya ditawan. Lalu menunggu keputusan ini kayak apa ini keputusan. Nah pada saat itulah datang seseorang munafik, timbul sifat munafiknya ini. Walaupun mulai awal-awal Nabi hijrah sudah kelihatan, cuma nampak sesudah itu karenanya kisahnya sudah masuk Islam. Nang bangaran Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul ini mendatangi Rasulullah. Lalu ujar Abdullah bin Ubay bin Salul ini Rasul Munafiqin, gelarnya atau kepala daripada orang-orang munafik. Ya Muhammad, kayak itu aja bila bapandar kada mau ya Rasulullah. Irham mawalina, kasihani. Nah, apa maulah itulah ada perjanjian antara suku daripada Abdullah bin Ubay bin Salul ini tadi lawan Yahudi Bani Qainuqa. Ada perjanjian untuk saling tolong menolong. Jadinya memang suku-suku nang halus kadada apa ngarannya kadada nang dominan, kadada nang berkuasa, maka saling takutan, maka ada terjadi kerjasama saling perjanjian. Kalau aku berperang lah diserang orang tolong dangani nang ini berjanji lawan ini, menjalin kekuatan kerjasama antara suku. Nah kebetulan bubuhan sukunya bin Salul ini ada itu kerjasama lawan Bani Qainuqa, saling menolong, saling membela. Jadi kerjasamanya ini sudah lawan Yahudi. Nah lalu tokohnya nang ini datang lawan Rasulullah, walau ini sebenarnya secara zahir sudah masuk Islam, tetapi tetap lebih membela kepada sayang benar lawan bubuhan Yahudi, minta lawan Rasulullah lapasakan ini ngarannya mawalina tadi orang nang mengadakan perjanjian lawan kami. Nabi kita kada mahirani, Nabi kita manulih gini kada. Ya Muhammad, irham mawalina, datang pulang ke sebelah kanan, Nabi manulih ke sebelah kiri, datang ke kiri, Nabi berpaling ke sebelah kanan, kada diri Nabi. Sampai akhirnya di hadapan Nabi pun kada hendak cangang. Karena Nabi tahu ini orang munafik, orang pura-pura aja masuk Islam. Dipegangnya baju Nabi, ditariknya baju Nabi dengan keras. Wahai Muhammad, lapasakan bubuhan tawanan-tawanan itu, karena amun ikam bunuh siapa lagi nang membela kami. Kayak ada batuhan Allah Ta'ala Yahudi nang disandarakan ke amunnya ini matian, siapa lagi amun kami diserang musuh, siapa lagi nang menolongi mereka, inilah nang sudah ada perjanjian lawan kami. Itu kajahilan dan sifat orang munafik tadi. Takutan benar kalau diserang orang. Cuma kayak itulah sifat munafik. Tapi ini munafik nang sebenarnya. Arti munafik sebenarnya di dalam hatinya kadang mengakui dengan kerasulan Rasulullah, ini tetap dengan agamanya bahari. Kadang
luar dalam balain aja tuh orang kafir. Jadi arti munafik adalah orang kafir pura-pura masuk Islam. Nya kadang-kadang wah ini banyak ya orang tuh munafik gitu, piragah anu kayak itu, padahal kada itu. Jangan sampai kata-kata munafik itu sama dengan memadahan orang kafir kada Islam bujur, dan itu berat hukumnya. Kada boleh apabila sakadar pura-pura benarnya piragah sayang padahalnya sarek, itu jangan dipadahkan munafik. Itu banyak kalau pandiran orang tuh munafik benernya tuh. Jangan umpatan katujuh ucap kayak itu, karena itu sama lawan mampunis orang kafir. Ujar Nabi, barang siapa orang Islam nih menyambat seseorang kafir padahal orang itu kada kafir, makanya kembali kata-kata kafir itu kepada dirinya sendiri. Itu bahayanya. Jadi barang siapanya si fulan kafir atau munafik, itu jatuh ujar Nabi kata-kata itu, amunnya kada bujur karena orang itu mati kafir, maka inilah nang akan nang menyambat nang mati kafir. Kayak itulah munafik. Jadi kita jangan tapangaruh, jangan tak umpat-umpat menyambat orang. Wah ini banyak banget sedikit si munafik ya, ikamnya munafik. Nyamannya menyambat munafik itu mampunis seseorang dengan kafir, kada beriman kepada Allah kah, kada beriman kepada Rasulullah kah. Kan masalah pangaramput, lain di luar lain di dalam, tadi itu lain kisah tuh. Asalnya beriman itu kada munafik, ngarannya itu lain kisah. Pandusta boleh jadi ya, kalau lah itu sifat-sifat benar aja, sifat-sifat munafik ada di dalam dirinya, bukan diponis munafik. Itu Allah nang tahu siapa-siapa nang munafik, Allah tahu. Wallahu ya'lamuhum wa la ta'lamuhum wallahu ya'lamuhum. Kalian tidak tahu siapa nang munafik, Allah nang tahu. Maksudnya men kada Allah nang memberitahu, kada tahu. Kada boleh kita memponis. Arsilnya juga Nabi lapasakan bajuku soalnya kada ya mengkat selama kada dilapasakan itu bani kainuka kada ku lapasakan. Dan ketika sudah berulang-ulang ujar Nabi, huwa humlak, mereka itu ambil gesan ikam sudah, lalu diserahkanlah oleh Nabi. Jadi dilapas barataan. Nah, cuma dari situ tahu sudah orang kadudukan Abdullah bin Ubay bin Salul lebih menyayangi Yahudi, lebih membela Yahudi daripada membela orang Islam. Itu salah satu ciri-ciri orang munafik. Walaupun kita tadi kada boleh. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul itu jelas. Dan karena Nabi sendiri sudah sahabat-sahabat barataan tahu inya masuk Islam karena tapaksa benar aja atau pura-pura benar aja. Bahkan itu nampaknya di dalam Al-Quran disebutkan Allah Ta'ala itu. Nah, Nabi kita ditagur tuh, kisah kainan Nabi ditagur juga ketika umpat menyembah yang akan umpat menguburakan Nabi kita kada boleh, itu larangan jelas-jelas daripada Allah. Itu ketika Nabi kita umpat menguburakan Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Jadi itu jelas Allah nang memadahkan bahwa ini adalah orang munafik bujuran sampai ke akhirat. Itu diantara kisah kita ini, diantara kejadian-kejadian menjelang peperangan besar berikutnya, yaitu perang Uhud. Nah, jadi ya mungkin ini aja dulu kisah nang penting-penting dah di sela-sela perang Badar dan perang Uhud. Nah, insya Allah hanya ada umur panjang karena kita sambung pulang kisah napa tadi, kisah perang Uhud karena pulang lelah dan peperangan nang lain. Kemudian nang samalam pengumuman diulang kepada seluruh jamaah ziarah wali 5 plus Bali agar mengikuti pengarahan setelah selesai pengajian hari ini. Jadi langsung aja berkumpulan di sini bertahan nang mana umpat ziarah sesudah nisbu kaina. Di antaranya tadi menantuakan motor call-nya, jam berangkatnya, kemudian bisnya di situ. Dan kemudian membagi apalagi jaket mungkin dibagi hari ini juga sudah siap dah, dan ada beberapa tambahan pengumuman pengarahan. Jadi supaya minimal kalau nya kada kawa barataan artinya sakaluarga saikong barang nang mewakili supaya kini nang saikong ini berkisah lawan kakawanannya atau lawan keluarganya. Namanya kawa barataan hadir lebih baik lagi. Nah, terima kasih, mudah-mudahan apa nang kita pelajari selama ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Kemudian mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufiknya, dengan hidayahnya, kawa kita ma'amalakan ilmu nang diberikannya ini dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan karena di akhirat kita dikumpulkan Allah dengan guru kita dan dengan Rasulullah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد وما قضيت اللهم لنا من أمر فاجعل عاقبة الرشد يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم